Nisoenggipa sakantikon rimchaksoe, changsatai angni da·alni kan·dikgipa koborrangona. Na·simang salantion ia channel-ni gita bang·gija koborrangko salantion update-rangko man·sorongenga. Garo Hills-o All Souls Day-ko manianga. Sorkarini ra·gatgimin scheme-ko manderangna uiatchina CM didiata. CM-ko bildilanggipa helicopter mikka simanigimin bilona nanga. Mendibata College-o Community Extension Program-ko ong·ata. Da·alni skanggipa koborkoba an·ching joljol knae ra·angna. Garo Hills-o All Souls Day-ko manianga. Re·anggipa Budbal salo All Souls Day-ko hajalni hajal Roman Catholic bebe ra·giparang maniangaha, jeon sigiminrangni janggina bi·chakanirangko dakan baksana, mombatirangko su·e aro nitobate pulrangko uamangni gopramrango done, uamangna gisik ra·aniko dakaha. Gopram maniani aro dingtangmancha bi·chakanirangko dakaha aro sigiminrangni gopramrango Father-rang jean tom·aniko dilangachim uni jakchi holy water ba rongtalgipa chiko sate patiangaha. Cathedral gopram jean Bishop House sepango dongachim ua gopram manianio Turani Catholic Father-rang tom·aniko dilangaha aro sianggiminrangna ia salo Catholic Father-rang namgipa kattarangko aganangengon bi·anichi pilakkon chu·sokatna man·a aro ian sakantini janggi tanganina nangchongmotgipa ong·a ine aganangaha. Sianggiminrangna bi·chakaniara uamangna tom·tomaniko ra·baanisan ong·aigija indiba ning·tubatgipa tom·tomaniko uamangna bi·anichi donangna man·a ineba Father aganaha. Ia gopram manianiko Turaosan ong·aigija Garo Hills-ni ki·dik brion Catholic bebe ra·giparang gopramrango pulrangko done aro mombatirangko su·e an·tangtangni sianggipa ma·drang mahariko gisik ra·na aro Isolo bi·chakna gita maniangtokaha. Minggipin koborkoba da·o an·ching joljol knae ra·angna. Sorkarini ra·gatgimin scheme-rangni bidingo manderangna uiatchina CM didianga. Manderangni namgnina sorkarini ra·gate on·anggipa dingtang dingtang scheme aro program-rangni bidingo a·dokni manderangna uiatna miksonganio sorkarini a·bachengatgipa Citizen Engagement aro Communication Program-ko Budbal salo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Turani District Auditorium-o oprake on·angaha. Ia program-ko a·bachengate on·angani somoio a·dokni Chief Minister jinmana aganprakengon, manderangni namgnina ra·gate on·anggipa dingtang dingtang program aro scheme-rangni gimin a·dokni manderangna agantalate on·na nanga ine program-ko bak ra·gipa officer-rangko didiangaha. Ia Citizen Engagement aro Communication Program-ara manderangna sorkarini ra·gate on·gipa scheme aro program-rangni bidingo ma·siate on·na dakchakani ong·gen ine janapatengon sorkarini ra·gate on·anggipa scheme aro program-rangni gimin ma·sigenchimosa manderang an·tangtangna on·enggipa namgnirangko ra·na man·gen ine Chief Minister aganataha. Garo Hills gimikni sorkari officer-rangna didiangani kattarangko aganangengon, dingtang dingtang program-rangko ong·atanichi aro block level office-rango see tape donanichi sorkarini ra·gate on·gipa dingtang dingtang program-rangni bidingo manderangna agantalate on·na man·gen ine Chief Minister parakataha. Ma·sie ra·anian mandeni bida budi gita ong·a aro sorkarini a·bachengate on·enggipa dingtang dingtang kamrangni gimin manderangna ma·siate on·na nangchongmota ine ua aganaha. Minggipin koborkoba an·ching da·o joljol knae ra·angna. Mikka simani gimin CM-ko bildilangengipa helicopter bilon gitikna nangaha. Mikka simani gimin Budbal salo a·dokni Chief Minister Conrad Sangmako Shillongona bildilangengipa helicopter Umiam jolo donggipa college damsani kal·chakramo bilon gitikna gita nangaha. Budbal salo a·dokni Chief Minister West Garo Hills a·jao ong·atanggipa programo bakko ra·enba Turaoni Shillongona helicoptero bilangengachim, indiba mikka simani gimin ia helicopterni pilotrang ia helicopterko Umiamon bilong gitikna nangaha ine Chief Ministerni officeoni koborko on·ataha. Koborko on·ani gitade, ia helicopterara Aryan Aviation Private Limited companyni helicopter ong·achim, aro ia helicoptero pilot sakgni Chief Ministerko Shillongona bildangdilengachim. Ia helicopterko chalaina gita a·dok solkari Aryan Aviation Private Limited company baksa songgrigrikahachim. Helicopterko bilon gitikani ja·man Chief Ministerko songni manderang rimchaksoenba cha·ani ringanirangko on·ataha aro ja·mano ua joljol rama gita Shillongona re·angaha. So we were supposed to land in Upper Shillong in ALG, but the weather was bad, as you can see, and so here we are. We landed in UCC now, and of course there's nobody. So this is a surprise visit one way, and now we're going to walk from here to the main road, and hopefully we'll get a taxi from there, and we'll go back home because our carcade will take at least an hour to reach here. So we diverted for safety reasons, and it's good. I think that's the most important part. Now we are stuck here. Well, we'll figure out how to get back to the city. Yeah, so we are just walking, taking a nice stroll. We are walking slowly, slowly, sir. Towards college, towards UCC. Oh, even this side. Huh? I'm coming from Garo Hills. I had gone yesterday. Oh, so the short story is my chopper got diverted here. We're supposed to land in Shillong, ALG, Upper Shillong. Okay. But weather is bad. So you can see now also, so it was very cloudy. Chopper couldn't land in ALG. Yes. So they were going to divert and go to Guwahati. Okay. I said, "Good, Guwahati means I'll lose the whole evening." Yes. So I told them, "Can we land somewhere here?" Da·alni bon·kamgipa koborkoba an·ching joljol knae ra·angna. Mendipathar College-o Community Extension Program-ko ong·ata. Re·anggipa Mongolbar salo NEHU Tura campus-ni ning·o donggipa Education Department-ni gita National Education Policy 2020 and the Roles and Policy of Higher Education and Reforms of Assessment in Higher Education-ni bidingo Community Extension Program-ko North Garo Hills a·jani Mendipathar College-o ong·atangaha. Ia program-ko ong·atanio NEHU Tura campus-ni Professor Nikme Momin jinmana aganprakengon National Education Policy 2020-ni ning·o higher education-o talapatanirangko agan talate on·engenba graduate ong·na gita mai dakgipa gunrangko chatro chatrirangna nangachim uarangni gimin aganangaha. An·tangtangni lesson-rangko poraiengon golpoko ma·sichengesa mukhosto ka·china gitaba ua chatro chatrirangko didiangaha. Ia program-ko ong·atanio chatro chatrirangna agan ku·pati on·anggipa gipin manderangara History and Archaeology Department-ni HOD Dr. Tilok Thakuria, Computer Applications Department-ni Lecturer Dr. Bubul Bania aro gipinrang ong·a. Da·alni koborrangde ianon bon·a, nisoenggipa sakantikon dingtangmancha mitela. Na·simang ia channel-ni through bang·gija update-rangko man·sona gita ia channel-ko subscribe ka·e donatna gita gualpanade.